Okay, bio, hi, Shabrian Levrint, Skeelte Novioch, Shachtú láfaiche ní fére, gáhíle san lídéag, agus mar a ecinn si beidir sin é uachtarán na státaíontaithe, Donald Trump, le gáda saidúirí Vietnamacha, dochreite. Tá sé ag churniú léirú dearcan ó seasamh dócha níos étrame i le North Korea. An chóir é thuaigh bhla dtí, tá cearlam. Ba na cainteannaí idir eisin agus an chóir é thuaigh tosú ar ball in Hanoi. Tá sé tuairt le fios nach gur sé deifir Kim Jong-un fáil ré le na armlón núcleach. Okay? Manar chola sibh faoi Robert Lighthizer, well, níor chola mise a chiad faoi, ach is chóir leor níthe toscaire dócha fear ionid trádála é Robert Lighthizer dá Donald Trump, ach gach uair dearann an tuachtar an Trump rud a cíns faoi Thrádáil agus é caint gan pleanáil churann sé pleananaí an uasail Lighthizer ar neamhní. Gan leisciil tá ag dorg frása an seo, frása becheart a bheith háan. Okay. Labhairt go fánach sé. Deir Donald Trump an rud is túisce hagan isteach nach Loigeann agus go minic tagann sé seo salach ar an méid a bhfuil gceist, atá gceist ag chomhairleoirí. An Éigeandáil ar an teorann heas. Tá Donald Trump chun airgid de áil dá Bhalla idir Meiriceá agus Mexico ag fógart Éigeandála ar a teorann. Rud atá chur úfáis agus faitís ar go leor daoine. Is idir an fógart seo a chur ar neamhní má bhótálann méideáide feisirí agus seanadóirí ina aghaidh. Bhfuil rith an teach na nionadaithe vóta ar ball an fógart Éigeandála seo a bhlocail chur ar neamhní. Agus fiú más plean maithé seo pleananaí Trump a chur de roim seoid tá todhchaí éadaingan áirasach ag sa seanad áit a bhfuil mór súntasach ag an uachtar an Trump.
sin méid. Tá se chu te is asmanis agus bhí a riamh an séomhláfichiad féra. Tiann an New York Times imirtas focail a Midwinter Day's Dream. Ní féidir éis na eistúir an ó agus gan teitil gaeilge a bheit ag an dráma sin ach diaach muid eisling lár i ghefri a thuirt ar na rud a cínt. Ní dhearfamuid ní úsáid sa muid an focail dúdóchar. Tionósc úfásach chrosáil trénach chrosáil Iarnróid beidir áit rá trúr ag éalú a gár ó himpiiste beag bóchar sús a Thuaidh agus ag éalú waithhuisí timpeall na bacchaine a grosáil Iarnróid ach fárí ar dóibh bhí trénach í techt. Mariú an trúr agus cuireú ceann den dá hrein a bhuailiad den ráidí. Is a good cadí réilge ar céil. Cáil. Sa nó cad go dagan an béarla an réilge. Tá muintir túisceart na Gearmáine ag ceiliúra an cháil bailú híor. Tá sagann go bhfuil sin a dhéarchím idir India agus Pakistan, idir an India agus a Pakistan, I dtíobh Kashmir. Táthar ag dídhéarú ar a teannas eatar agus cosúil. Tá chur Clinton sa táchán atá i techt. Tá na déanlaí sa rás ag cothú caidrimh nó cothú cáirdis idir iad agus Hillary. Agus is go maithe go bhfuil cuacht éigeannic go bhóid. Tá déanlaí teach na nionadaithe tar éis subpoena a chur ar shrúr effigeach den rialtas I dtíobh an policy brise sús na deilech imirceach ar a teoir an heas. Jumana Williams an táchan speisialta don afcóid a peibli in Nuacht, bhfuil sin Nuacht Nuacht. Chur Detroit agad I ngeall ar an tín ach cosúil go bhfuil an ngeall sin ag dul chun searmas. Tá na trí dhéantóirí cáir ag calúint mariaal ar an seasa a thug siad I dtíobh na síne. Ceolaíocht. Más suiste díanú ní léon mhuntáiste an, ní léon taobh dearfach an. Má éilíonn tú fuirfeacht ó do oibrithe ní bhí tú é. Sin is féidir a bheith ó géir agus is mion leat ní thiocfaí tá as. In san áise is séad fine é yoghurt nó an cultúr a dagan as is cosúil.
gus chuirtear an séad finishe rai I daigli áirithe go dtí an chéad glúin eile faoi rúm mór. Cúpla focail deasa is an roscrocht agus rhetoric sort. Vótálan tú is táthóir. Más nuaíosachu tá tú nua. Liúntas de fan géad níos lú mar hampla. Scafan tú práta nó caréad. Táithí an tú gá físa mite le chéile. Rud a chuir bheantar mar atá Detroit ag déanana leis na cáir. Crechadóir an bhí a dhéanans crecha anmhithe eile. Gléineach, soléir. Nithúil banan sé le rudaí crua. Cléirúil baintach leis gléir. Is an críosach agus cícroch stocha. Bhrú arás. Neamhíce níorícua. Deilteach conspóiteach achrannach is na trí focail sin sort. Seachantach nuair nachhfuil tú I géirí a bheith go thomláin macánta nó oscailte. San an seachantach agus cosantach, bréag chothúil agus leabhnáireach sort. Má tá tú éadmhaoireach tá tú géirí rudaí a choineáil duit féin. Neamh inmhúnathe, neamh inmharthanna. Is breos le neamh inmhúnathe petril mar hampla. Ní féidir níos mó dhéanamh. Súáilceach. San an súáilceach agus geallgháileach sort. Coríl. Tarlaíonn coríl nuair a bhíonn conspóite. Coistealaí, inéisiteoirí coistealaí mar hampla. Frithbharteach, ciste frithbharteach. Détá de airge de inéisitiú I giste frithbharteach. Ciste dearlacha. Ciste a gcuireann tú airge de stéachán mar bhrontanas. Ní dóilem gur labhairme faoi na móí sin an eaglas mhóch. Bhíthas ag súil go bhótálach siad ináid an mhac atá aicab fósa éireach ach an áit sin bhótáil siad chun an mhac atá acu a neartú agus a treisiú. Mar gheallar seo is go le riint daoine gur scarthaí an gumrisí an eagla sin a gháile. Is cosúil gur tharla seo mar gheall an tionchar tá ag bhuail a hagan as áitsanna tíomhmaid in na státeanta. Well sin amid, sin iad níos céalta go léir don 16 mí feabhra 2019 tásúla an gróháin sibh úsáid nó leas Éigeandáil agus go mbeidh muid a caint le chéile arís sa bhfad. Guím ra dé oribh go léir.